Pepani, Yayi, sapite. So bana inefunso ifane ndifunse. Iniyo vuto iniyo ngana thokoza inoyo. Maniva kudijani. Kuna kuti mkazi uja mwandiombola. Mkazi uja si size yanu. Koyamba. Mumunivesa bano bwino. Mkazi uja ndiwo dura. Makwatira mkazi wodura saka size yako. Ama za kutawa kumaenda ndi amuna size yake. Ino munaziwa banji kudandita. Munaziwa banji kudandita. Mene iniyo mavalira. Mene iniyo makuziwirani. Ndiyo jasizingagwira. Chikondi ni ntima. Chikondi ni ntima. Ni ntima chikondala. Koma ndikuze ni chinaso. Awawa maje sato apo kumaja. Kumaja. Mkaza kale zimenezo? Kodi inu mene mukatengawo anakutuma nini ndani? Masa ni munao nanoka? Ndiye pakati pa inu ndiye odula ndi masa odula ndiye. Awa kukhala ndiwe bwaji. Awa ndodula. Iwe sumazi kuti ndiwe osadula. Sumaziwa? Awa ndodula. Kuma sumu ndafusa ndio waive ndingakhalisisele kwete. Ndiye ndifana kufusa ni. Ndafuse no odulawa. Mwananga nampeza bwanji. Kuti jani? Iwo wa. Odulawa. Ungazifuse ndiwe. Kumene kumusafike. Ungazifuse ndiwe. Chonde, kumene kumusafike. Ungazifuse ndiwe. Sisi cha mwana abachizwa ninkazala. Chonde, muza kumundwa. Munamona mwana uja. Muza kumundwa. Muza kumundwa sisi cha ngazi ni mjamana ni ngazi. Niyo mbali sisi ya mwana ni ngazi mudantauza. Iniyo Mungu oyanka hapo. Muyanke. Ndada ndaula ile. Ndiye muyanke zimene kuti zimene munapanga ndi zinthu zabwino. Munapanga zabwino. Sopano ndifuna ndifuse. Iye ndikufunsa kuti munapanga zabwino. Mutifunsa zafuso lazayi. Mukundikalipira. Unonda kukalipira. Unonda kukalipira. Ino zikukusangazani kuti muwere pamuzi wala mukwatire muziononga zinthu zambali ine ndisakwatire. Kodi mene mukakalipira iwo akandisiyane mundikwatira ndinu. Mene mukakalipira iwo akandisiyane mundikwatira. Pamene bala ndakaziyo pita naye ukoko Pepani. Iwo amena khalira pamene iwo abala nanzayo kuzala ndawa mkazi awakwatire iwo. Mena khalira iwo asaka zonsezi. Lero akasisama aona lero. Iniyo mafuna mutakwatirana ndine. Mamuna kwa Isaku bwana. Ndifana ndikufuse. Mkazi pampangina ichani. Kazi uja pampangina ichani. Iweyo bwamukwatira zikulanga unamkwatira kuti uzipangana ichani. Sumaona. Inetu ndifuna ndikuzeni mkazi ndi chimo ndi vuto kumutenga mkazi kumukwatira. Ukuzwa kuti ineyo manja anga zikata bozokandira ndilibe. Ndifuna ndikuzeni iweyo kuona zikabado ulibe. Ufuna unkwatire mkazi. Akati ine ndikufuna kuti undikande kumbuyoku zikabado ulibe. Mkazi azina kuti Pepani amuna aja alibe zikabado. Unamkwatira chani? Iyo ndi zikabado zokandira mkazi kusana. Ino munakwatira kuti mwaberekere mwana mmodzi basi. Komanso mwana wewe ndi wawo? Hayasoto. Ndi wawo mwana wewe. Hayasoto. Ndifuna mwana yo. Ndifuna pano ndi challenge. Ndifuna ndi challenge. Maya sikono. Maya sikono. Ndifuna pano ndi challenge. Inena awada majabulisa amuna amatabulisa amuna awasazi. Amalume. Osateka. Ndikusiya wati zimene osateka. Ino ndifana ndikufuse. Inu. Osamachimwa. Ino ndakusiyani. Ndamusiyani mami. Mami, tamfesani. Tutuzula kwika fosho Aloelela kuti mukapati aloelela kuti chani. Iwe ndani ndikusiye. Ungapeza mwana wina? Ayankhe. Ndani ndikusiye ungampeze? Ndinu noka. Singapeze so wina. Ndiye mumfusa why? Akuziwa zala zokandira ndili nazo ndikati khweba kuma wandika ndokhawa ine amunanga oyamba ndotsiriza ndokhawa ndifuna ndikuuze nini yapa iwe ndiwovuta ndiwomenya usingovuta kumalima kumatani no problem usapute mkazi moti ungonesera dziko zala ulibe kupita ukoseka kukwati kujaye ndikwatsa iwe mkazi mamunani mthupiri mozi zala ulibe zomkandira mkazi kumbuyo akamati ndikandi inetu zimene akunena wazi njeso wantiyamba napo kuti ngati ndikopa kuyamba na ninu ndiyamba napo sopono ineyo tiyamba napo ineyo ngati inuso musayikire to akumbuyo dia mwambeza musayikire akumbuyo kwani so nani sote mukungo ine nankhani chifachona kuti muna chifachona nkhani siku kuchitikirani mamuna nani sote ndinoso ndiopeperato manipesa iniyo ndi amuna nani sote ndinopepera musayirewerere nkhani ili kwachitikira waiya iniyo ndi amuna ndinopepera ndiopepera iniyo mamuna nu wopepera mamuna ndi chisiri cha mamuna ndebola so yemwe ichi iniyofuna muoneka pano wangu njera ino asisi nikufuza mufuna muoneke hapo ino anthu awawa si anthu inuyo sadikuze kuti jani inuyo kazi uja ndi wanu kazi ndi wanga ndikupase kazi ndi waine inuyo
mufuna muoneke pano matama ngati ndiwozo akola ndikukuvuza mufuna muoneke ngati ndiwozo akola Achimwe. Asisi amalume anena kuti ayi asakhali ngani ndi apa mtundu ino ndiye sifa amuna uko nenga tili apa mtundu uyu ndi mtundu wathu uyu manganya ni mtundu wathu kali apa mtundu achimwe mamwe niranji ndio mtundu wathu mwafusa waka Analawa cha mtu nchifua chakati na mwifa. Atile manganya pano. Kodi nawese ni mtundu wathu bora inuyo to amalume wanota amuna ndo achitsira awanane na amunanga kuti ndi chidempete ndeta siyana cha Nde mukukondwera. Sana nyamuke pano tafanana anthu awo mbati uni mtundu wanu simatero ndi mtundu wanga simafana bwanji inu ndi maoneka opsa kwa basi inu ndi mtundu ina wacho osiyana ndi awawa iwe amene amaoneka opsa iwe amene amaoneka opsa kuti mukamenya ndani kuti mukamenya ndani Siye ine sindirowerera. Sine so china bandulira ichichi ambandule